Hey, enye i-content sana siyayincishwa kwizingane zesithembu, so ke sana sizazidibanisela ngokwethu. La ke sana ngama-girlfriend, abanye sibazi nje ngama-ex-girlfriend kaLwandle noMpumelelo Mseleku, kodwa sibabona bekunye. Molweni yinde namkela kuMamgobhozi TV. So ke sana uLwandle Mseleku simazi enalo ntombazana kuthiwa nguNokwanda. uNokwanda ke ngulo kwakho kwavakala uba ukhulelwe jikijiki, sava uba umntwana uswelekile, kanti sesuka nokhalaza uba ukhathele nguLwandle. Nalapha ke kule picture niyabona uLwandle wekunye nenye intombazana kwakucaca uba yayi-girlfriend yakhe esenza isithembu sama-girlfriend. Andiyazi ke yaphela lapha into yakhe nale intombi. And then lo unxibe into ezimnyama ke naye ujayivayo ushoza ngeringi, yena ke naye kuthiwa yi-girlfriend kwaLwandle, qha ke besingekayifumani i-confirmation. Igama lakhe nguKhwezi. And then nanku apha niyambona ukunye noNosipho. uNosipho ke lo simazi kwizingane zesithembu owa-introducwa as uNosipho Cele, ongumacele ozawuba okanye uza kwenziwa i-first wife kuba eyi-virgin, but asiyazi uba yaphelela phi ke into yakhe noMpumelelo, noba sekunye okanye behlukene. Kodwa nanku lapha kunye nentombi kaLwandle. Ndithi ke intombi kaLwandle ngoba isandoba i-birthday kaLwandle. Ompilo ke sababona bemnqwenelela i-birthday entle. And then uKhwezi ke lo uyi-girlfriend kaLwandle, kodwa ke besingekayiqondi into yabo ngqo, ngoba besithi naxa epostayo efaka uLwandle amfihle ubuso. Uye wafaka ipost ke ku-Instagram wabhala ne-caption, okanye ke phaa kulaa post wabhala uba 3 years ago our lives intertwined in a way I never could have imagined. You've taught me the true meaning of love, loyalty and unwavering support. You are my rock, my guiding light, and the person I want by my side through every chapter of my life. Happy birthday Mthombeni, lots of love. Hebethuna. Hayi ke sana uye wayifaka ipost, kodwa ke ipost khange igqibe i-24 hours. Andiyazi ke mhlawumbi noba uLwandle uthi hey ayisisisuse, okanye yena uye wayifaka nje waqoma kaphinde ayisuse because ebengaqhelanga ufota noLwandle, and besingekho sure uba unaye uLwandle, singa-understand uba hayibo abantu bazitshomi mntakabawo kanti bashera indoda. Hayi siqomba hayi sana uLwandle uyakwazi, ngathi okanye uzayikwazi le nto yesithembu, kodwa ke ingathi kuvakala uba uLwandle wehlukene noNokwanda. And then ke kuphinde kubekho uNosipho Cele, noNosipho Cele ebekunye nabo, ingathi bade baya nakwabo behlele etafuleni kuncokolwa kumnandi. uNosipho Cele ithini into yakhe bethunani, wehlukana kwaphela noMpumelelo okanye usenaye, okanye ngokusebezi-friends ke kuba bebedyola nabafana bakwaMseleku. Hey hayi sana iindaba zabantu. Anyways ke sana ke intombi kaLwandle ke sana ngoku ufasti wakhe besakhabe sisitsho. Hopefully ke noko kwisizini esithathu yezingane zesithembu ikhona into abazasinika yona ngoLwandle, ngoba ke i-storyline sikaLwandle bethunani sithini siyafuna kaloku ubona. Naye sizobukela uMpumelelo kokoko, kaloku naye uyazenza izinto njengomntana, uyadyola naye, unezithembu zakhe naye, siyafuna uzibona. Mamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Bye.